Good evening everyone. Khobor ekta pai thaka tu hoile, etu Aam Aadmi Party, AAP pra aji laga din te Punjab laga unit karne office bearers laga naam tu hoile declare kuri dise koina koa ase. Aam Aadmi Party pra Budh Ram ke state laga working president aru Jagrup Singh Sekhwan ke tu hoile Punjab laga general secretary karne appoint kurise koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sab ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile EAC mane Economy Advisor Council to Prime Minister Chairman Dr. Deb Roy aru tai laga officials team khan pra tu hoile aji laga din te Nagaland Pradesh laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio ke Chief Minister Residential Complex Kohima te meet kurise koina koa ase. Etu meeting te tu hoile state laga mane Nagaland Pradesh laga alag alag issue opor te bi tai khan majo te kotha khan kurise koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sab ke bi janai di ase. CTAN mane Combined Technical Association of Nagaland pra aji laga din te NPSC ke letter ekta likhi kena dise koina koa ase. Etu letter te tu hoile June 7, 2023 laga din te NPSC laga CTSE Civil Engineering Diploma tu hoile wapas anibole koise koina koa ase. Etu Combined Technical Association of Nagaland pra janaise ki paper 1 te tu hoile 84 question aru paper 2 te tu hoile 73 question tu June 6, 2023 Civil Engineering Degree etu question paper ke tu hoile copy kuri kena ase koina koa ase. Concern authority pra joldi pra joldi etu mamla ke sai dibole aru re-examination hobole lagibo koi kena etu Combined Technical Association of Nagaland pra request kurise koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sab ke bi janai di ase. Assam Pradesh laga bhitor te Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra etu Assam ke tu hoile drug free state banai dibo karne koa tu yate Assam Pradesh laga district administration hobi nohoile bi police khan hobi alag alag district laga etu khan tu hoile bishi eneka etu drugs peddlers khan laga opor te fight kuri kena bishi ena recovery khan tu kuri ase. Etu laga opor te sobse ekta active role play kura tu hoile Karbi Anglong police khan pra ase. Yate kali laga din te bi yate 85 kg ganja tu hoile etu Borpathar jun tu hoile Karbi Anglong laga police khan ase. Yate tahan pra ekta bus pra tu hoile recover kurise koina koa ase. Etu bus tu hoile ahi thaka samai te yate checking kuri thaka samai te tu hoile police khan pra etu bus laga bhitor te ekjon manu laga hath pra tu hoile 85 kg laga ganja tu recover kurina ase koina koa ase. Etu mamla opor te etu ekjon peddlers ke tu hoile police khan pra arrest kuri kena ase aru tai laga opor te tu hoile investigation kuri ase. Yate Karbi Anglong police pra tu hoile ekta quotation di kena koise ki etu peddlers khan tu hoile weed hobi nohoile bi drugs khan hobi etu khan tu bikri kuribole bishi koshish kure, hoile bi police khan pra tu hoile etu khan eku nakhai. Aru etu opor pra police khan pra tahan ke challenge kurina koise ki next time tu hoile alag alag technique mane notun notun technique loi kena etu drugs aru ganja khan tu lukai kena rakhibi, etu bi ami khan tu hoile dhuri dibo koina police khan pra eneka koi thaka khobor tu hoile apni khan sab ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.